الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó. Ekkán Bamis leká loiyóre post zennán mui icára diyum. Yar uore hodún mora tora dehó diya. Leká yiánor zoriya lagedde hín de asé Arkanor Mog mora ókkol. E mora hínor mutallek nizottú lekédde. Arkanor maze hoóde Mog bagi ókkolor zulumor zoriya Arkanor maze manúic de asé nái fán ói giyói. Mane Arkanottú manúic fúrai giyé fán ói giyói. E Mog bagi e party zulumor zoriya. Óile cúrur gom zingor hotá, headline or hotá. Nizottú lekédde, military zalem hókumot adde Mog bagi e party zulumor zoriya ítara de asé dóri dóri bola zeri, ítara de asé military gola, Mog bagir bútore Mog bagi dóri dóri bola zeri de asé maincóre, hás gorí Rohingya ókkolore dóri dóri tará military gola. Ar de asé, ar de asé, zai zulum ókkol gorá, iín bordac gorí no fari, Rohingya ókkol hoóde, Arkanottú hoóde neeliyóre baáre ké dé. Sai, military adde Mog bagir zulumor zoriya Rohingya ókkol baáre ké dé giyói. Buijjó né? Toi ehón, ar moto nizottú lekédde, ehón hoóde Mog bagi e party ye bola zoriya hoóde ítara Mog bagi ókkole tarár military gola dóri dóri maincóre zai zulum ókkol goré dóri loi zar goi. De asé endilla gair kanuni de asé, ítarattú de asé, sañda ókkol tuler. Endilla fottí din gorór, endilla gorónor zoriya, endilla zulum ókkol gorónor zoriya, Címpiyane hoóde, Címpiyane follower elakar de asé, Cíng ókkolor uore yó e zai zulum yián de asé cúru goijjé. Ki hoiyé de buijjó né? Foila to Rohingyare de asé military adde Mog bagi zulum gorí decóttu bair gorí félaiye, zulum gorí, buijjó né? Toi ehón Mog bagi e party ye ítara de asé bola zoriya, ó zendilla Rohingyare de asé ítara zulum goijjíl, e zulum yián de asé Arkanor de asé Mogor uore cúru goijjé. Ar Címpiyane Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Tará bola zori dóri dóri asé Mog bagi de asé, ítara military golar bola zori de asé mara tora gorér, endilla sañda ókkol lor, endilla zai zulum ókkol de asé gorá cúru diyé hoçé, Címpiyane follower elakar maze, Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Buijjó né? Toi endilla zulum gorónor zoriya Arkanottú adde Címpiyanottú, Cíng ókkol, Címpiyanottú de asé Cíng ókkol. Ar Arkanottú Mog ókkol. Buijjó né? Ar Rohingya ókkol, zai na hoóde Sangma ókkol, Sak hoóde Sak manúic, Sak lumiyo, Mung hoóde Mung lumiyo, Maramagi hoóde Maramagi, baade ar de asé Hindu ókkol. E koum zedún nam dóijje, iín bekkúnore hoóde endilla zai zulum ókkol hoóde e Mog bagi ókkole gorónor zoriya, ítara hoóde family, family ókkol de asé decór bútottu hoóde, mane, dai zargoi. Iínor zulum tóri no fari, decór bútottu zai zargoi, hono zulum gorónde Mog bagi ókkole sai. Toi nizottú hoóde abar, e Mog bagi iíne hoóde, sañda ókkol luwa cúru diyé. Sañda gorá cúru diyé. Hoóde al zomin táile, al zominottú, endilla gór táile górottu, saikel ókkol táile saikelottu, endilla de asé, inzafu hoóde, thattittu de hoóde. Thattittu de, ítara de asé sañda ókkol gorér. Endilla follower maze de asé, endilla gorónor zoriya, followerttú Cíng ókkol hoóde dai daiyóre zargoi. Ar daite yó, daite yó hoóde ekzonottú 10 lokkó tiañ óite loi 28 lokkó tiañ foijjonto ek bagi, Mog bagi ókkol lor. Tará dhátu zulum gorér, baade zulum sói no fare, daile giyó, daibe cóto ítara de asé ekzonottú 10 lak óite 28 lak, edún odún tiañ ókkol tarattú lor, en hoór. Toi nizottú hoódde hondilla, te Arkanor maze e Mog bagi ókkole ki koumore de asé cánti dile bolla saádde, koumor torokki Arkanor torokki gorí bolla saádde, naki de asé Arkanottú de asé e koum manúic de asé insán fúrai bolla buli ítara ham ín gorédde hoóde endilla ekkán sual fidó. En hoiré likí di, buijjó né? Ei hotá hoitó saidde Rohingya ókkol. Borma hotá to ekkán de asé, word asé. သူတကာ ငါတလှည့်, သူတကာ ငါတလှည့်. Tui motto, añí motto. Tolla eddin, Allah eddin, añára hotá me hoódiri. Buzó né? Toi ehón yar age military adde Moge miliyóre Rohingyare zulum goijjé. Rohingya óilde komzur koum. Rohingya bodola loi no fare. Toi Rohingya loi no faille yó Allar torfóttu inor uore aiyóre asmani gozob foijjé de, iya, iya. Hotá yián leké de, buijjó né? Allar torfóttu ai inor uore gozob foijjé de. Mog bagi ókkole hoóde, e ze zulum, zendilla zulum ókkol goré, yar age Rohingyare goijjíl de endilla hoóde. Bola zuri dóri dóri militari golar, sanda lor, dine óile mare dóri loi zar goi. E thattittu to sanda lor hoódde. Al zobinottú, górottú, endilla saikel táile saikelottú, hamma inda boóde egiya thatti, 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 thattittu to sanda lor hoódde. Dine óile dar goi. Daibar cóto ende dai no fare. Buijjó né? Daibar cómot ekzonottú 10 lak tiañ dóri tiañ diya foribo. 10 lak óite kuri 8 lak tiañ foijjonto diya foribo. Toi dai faribi, noóile dai no faribi. Buijjó né? Tóile iín buzá foredde, Rohingyare tará mili zuli zulum goijjíl de. Buijjó né? Genocide goijjé de. Iín Allar torfóttu tarár uore gozob ói goijjé de. Toi nizottú hoódde, Arkanor maze iín, ei Mog bagi ókkol ki cánti dibálla gorédde? Arkanor torokki lla gorédde? Náki Arkanor zominottú manúcore fúrai félaidde? Ei Arkanor maze ehón manúic nái, fán ói giyé goi. Eén hoódde, hotá buijjó né? Iín óiye de, ei Buddhist inor uore Allar asmani gozob ókkol, ó Rohingya ókkol. Allar rahámottu háli no óibo. Allar rahámottu háli no óibo, bazi ókkol. Añára Rohingya koum musolman. Allaye diyé de yián duniyar maze sobse boro niyamot. Añára musolman. Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyére, nizor hók olla nizore goijjé de zulum olla. Añára zodi kúci goille Allaye yián. Bangladecor Cox Bazar elakar Ramu hoódde, Ramur hínti de asé, Mog bagir uore zum bóli, Mog bagir deres ókkol. Saiyó. Bangladecor Cox Bazar elakar Ramur hínti Arkanor címa loi Mog bagir deres ókkol, Mog bagir de asé uore zum ókkol, 32 paket bóle. 32 paket óile dhoóñr dhoóñr paket ókkol. Ei trak furaiya, hoón trak de hoóra. Te iín 32 paket Mog bagir uore zum loi uddúa tin zon manúic fúañti dórat tuijjé bóli re Bangladecor midiyar torfóttu de asé, iín de asé, pablis goijjé de hóbor yián en hoódde. Ó Rohingya ókkol, ebar buzó. Iín gaga Bangladeci né náki Rohingya yián honó eçe kiliyar no goré. Añár kéyale címantor elaka maze zedún mamala yar age óiye, ar ódde dekír, eçe hámaká Bangladeci Bangali báiyain ó sáñt táke, añárar Rohingya báiyain ó sáñt táke. Rohingya iín ó Mog bagi, Mog bagi Rohingya ó. Mog bagi merhá Rohingya. Iín aññí fárai hoiddé no, malumát yián onorá añára bekkúnottu asé. Ze duggún Mog bagire sáza mana der, hámaká Bangali báiyain ó asé, Rohingya Mog bagi ó asé muáte. Hás gorí kempottú bicí asé. Bicí dhoóñr afsusor hotá, wallahil azim. Ar bicí dhoóñr gairotor hotá yó. Añára eçé Bangladecor maze thammuttú óile súnak gane eçé añára kéla háite aiccí de no. Eçé añára eçé hóor gorór maze zamai beraite aiccí de no to. Añárattú bekkúnottu kéyal gorá foribó. Mog ziínoré añára yá hámayet gorí Mog bagi híine añáráre genocide goijjé de, genocide, genocide or mani onorá buzó goi. Genocide mani ki? Genocide mani mara háille maille genocide no. Iín ar bout dhilla, iín hoité uddá muckil. Buijjón, héndilla zulum gorí re Rohingyare thammuttú gorí diyé de aijja 8 bosór e Mog iíne. Buijjó né? Eçé añára hóor bari zamai beraite aiccí de no to. Duniyai eder añára hái hái edde asé, háiyan azom, soraiya fal hoó de uá, Gousul Azom Maijbondal hoó de né? Añára endilla goille, iín añárar de asé Allar niyamotor de asé nacukur goijjé banaibo. Buijjó né? Allar nobi uddúa kuffar ókkolor zulum bordac gorí no fari Mokkattú Modina Corif hijrot gorí re Allar nobittú mone hoiyé de no. Nizor wotonore sári re Modinat dáibolla mone hoiyé de no. Buijjó né? Kuffar ókkolor zulum bordac gorí no fari Allaye hoó de hijrot goró. Allar hukum loi re, Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina Corif hijrot gorí Modinattú tíyaiyóre, buijjó né, Modinattú táki Mokkare foto goijjé de. Ó musolman ókkol, ó Rohingya ókkol, añára hé nobir ummot. Añára hé nobir ummot. Zinis yián fura Rohingya no, fura duniyar musolmanor uore foroz, hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol, añára de ende musolman dawa gorír. Din Islame ki hoiyé, híinore study gorí goi. Wokto ibár maze añárattú híinore study gorí bolla basan. Internet or wokto báiyain. Honikkattú buzóile no fore. En duwa oñle ekká guta maila mottor fúnt gil, tuáñttú ziyán mone hoó yián lame gai. Buzí fare, hotá buijjó né? Oinno zuban no buzíle buzí de maincóttu cúndor gorí buzáile ógoi. Añára eçé thammuttú óile kéla háite aiccí no to. Allaye añáráre yián niyamot diyé de yián buzó. Thambu óile thambu. Híyottá aiyóre Arkanore azad goríbar kéyal goró. Ettú uikká uikká dáibolla kéyal no goijjó. Dáibolla kéyal gorí dile tuñí nize yó toba óiba, tuáñr aiyér de nosol nosol toba óibo, tuáñr fura Rohingya koumor ekkán mustokbol asé de yiáno toba óibo. Yián kiyá raikké hotá buijjó né? Rohingya musolman de tola hoóidde. Buijjó né mor báiyain, añára ende musolman hoi dawa goille no óibo. Añára din Islam tormo mani de. Hoóñtte añár bafdada hoó de din Islam accíl de, endilla ói giyé añárattú mamela ba. Kissá dilla ói giyé goi. Añár bafdada musolman hísabe añí musolman dawa gorí de endilla ói zagói, lekin musolmane ki hoiyé? Din Islame ki hoiyé? Allaye Allar nobire ki amor goijjé? Yián musolmanor uore, fura duniyar musolmanor uore yián ki? Yián añárattú inore study gorí buzíyore e mozin añárattú ham gorí za foribó. Bana musolman hoi dawa goille no óibo. Din Islame ki hoiyé añárattú yián study gorí, yián mozin za foribó. Wokto óiba, hás gorí ehón Rohingyar uore aiyóre moiccé gai báiyain, buijjó né? Ar lamba no hoiyum, fúnte osubida ói zaiboi. Allah ye bekkúnore hókkan buzí hók kam goríbolla Allah ye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.